Na kangeng lôn kiban keureuja. Hana kuat balak-balak Honda ilôn peugah Damai Aceh. Geular Damai Aceh. Nyan keuh, bèk ka pike kah kiban, aku kayém Honda bunoe-bunoe beu raya. Damai Aceh. Cok péng BRA. Peugöt geular nyoe geular jih, tapi proposal saboh teulewat. Watèe bak geular nyan macam dua droe keuh. Nang habéh penderitaan nyang rasa lé awak-awak kombatan lagèe nyoe, oh na manyang teukeureuja. Ha, grok-grok lambô keuju. Jipike lé kiban jih maén ateueh keu penderitaan ateueh darah-darah aneuk syuhada dum. Meuteunang-teunang ateueh darah aneuk syuhada dum. Nyoe lagèe nyoe teurasa, boh lagèe nyoe pane maté peue na peubuet. Geular Damai Aceh, BRA. Ék Honda raya-raya. Mugè, peue mugè? Mugè, mugè bak jalan ijak meungon kot. Nyan kon mugè nyan. Bak peugöt rakyat geupatong dum. Peuleumah bak rakyat, rakyat peugöt rakyat geupatong. Jeuet rakyat geupatong nyang kheun lagèe kheun masa Malikussaleh jameun. Bèk peugöt rakyat geupatong. Uroe nyoe ka tapeugöt rakyat geupatong. Tayue ngieng tanyoe hebat. Bèk peumabeue bak ureueng inong, bak peumacarong, bak ureueng buta. Pike keu aneuk yatim, syuhada-syuhada. Geugeular mantong, geugeular Damai Aceh nyoe uroe nyoe, geukhauri keu aneuk yatim, geumeuhôi janda-janda nyang ka itimbak lakoe. Bèk peugogoh-gogoh droe. Nyoe tapeugah hana maté nanggroe. Pane maté nanggroe teuma droe lagèe nyan. Na jak patéh lagèe nyoe. Ilôn lé, ilôn nyang kombatan jih ho keureuja, rangka baja watèe manyang wé ho. Meunyoe rhot maté ku aju. Pungo. Oke, lé kiban nyoe. Nyoe peugogoh droe, malèe gob-gob ikheun lé masyarakat lam gampông. Awak lôn malèe lam gampông ngon macam ikheun lé masyarakat kon hana malèe. Malèe ku peue dua macam ikheun lé masyarakat. Awak droe nyoe teunang-teunang inan, nyang rata awak lôn. Tatim sèh nyoe, tatim sèh jih. Watèe kadang pun jikheun ngon peue lé raya watèe-watèe. Bukét punggong nyoe, itu nak ma teulom. Lôn droe teunang-teunang inan, Honda ubé kapai raya. Peugöt Damai Aceh, Damai Aceh ka meunan jalan Damai Aceh. Pane maté nanggroe lagèe nyan. Lé lagèe nyoe nanggroe. Lé na lagèe nyan, peugah teuk nanggroe hana maté, pane maté teuma. Nyoe tinggai 15 nyoe, ku na eu na ék bendera mantong buleuen. Nyoe lagèe nyoe cara sang hom sang, biar tameulakèe ya. Bak komputer, bak HP jiék sang bak hi. Lôn kan masalah beungèh peujuangan, lôn geuraju kan. Tampok neuhak na kuboh lam Partai Aceh. Tapi hana goro-goro, malèe lôn lam gampông watèe kutamong. Macam ikheun. Itu nak ma ku, tapi ku saba. Nyoe uroe nyoe tanyoe wo, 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 geular Damai Aceh ngon Honda raya-raya. Tapeudeuh bak rakyat. Kon nyan cara peudeuh rakyat, takhauri, tasie leumo-leumo di Malikussaleh di saboh, dua boh, lhèe boh. Han. Ngieng lôn, umpama, ngieng lôn, ha, ngieng. Beungèh keu beungèh negeri. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak PLT Gubernur dan yang terhormat Bapak Sekda, uroe nyoe sibagoe rakyat ulôn neuk peusampoe saboh peumohonan. Peumohonan nyan nakeuh neutulông peubateue keugiatan touring motor geudé atau moge dalam rangka peringatan 15 thon perdamaian Aceh atau 15 thon MoU Helsinki. Karena kegiatan touring moge nyan hana manfaat sapeue pih bagi rakyat Aceh dan bagi korban konflik nyang na bansigom Aceh. Barokan pemerintah Aceh geupeuringat uroe perdamaian nyan deungon geupeugöt zikir, meuratéb, tausiah, dan naseuhat dari para ulama. Tapi pakon nibak thon nyoe ka neujak peugöt keugiatan hura-hura bak jalan raya oleh para pejabat nyang hana manfaat sapeue pih bagi rakyat. Oleh karena nyan, sigoe teuk ulôn bermohon kepada Bapak PLT dan Bapak Sekda untuk neupeubateue keugiatan nyan. Karena keugiatan nyan adalah bentuk melukai perasaan korban konflik pelecehan dan penghinaan bagi akal sehat seluruh rakyat Aceh. Maka lôn ulang sigoe teuk, neutulông peubateue keugiatan touring moge nyan. Kepada yang terhormat Bapak Bupati Aceh Teumieng, Bapak Wali Kota Langsa, Bapak Bupati Aceh Timu, Bapak Bupati Aceh Utara, Bapak Wali Kota Lhokseumawe, Bapak Bupati Bireuen, Bapak Bupati Pidie Jaya, Bapak Bupati Pidie, Bapak Bupati Aceh Besar. Ulôn mohon, seandai jih rombongan moge nyan teutap dipeugét keugiatan, bék neuteurimong bak peundopo bupati dan wali kota maséng-maséng lagée lam surat nyang ka geukirém bak ureuëng droeneuh. Kareuna peundopo nyan dibangon ngon péng rakyat. Keugiatan touring moge nyoe hana manfaat sapeue keu rakyat. Meunyoe ureuëng droeneuh teurimong rombongan moge nyoe, nyan sama cit ureuëng droeneuh ikot meulukai peurasaan korban konflik dan ikot mendukung pelecehan dan penghinaan terhadap akal sehat seluruh rakyat. Jadi, Pak Bupati, Pak Wali Kota sigoe teuk, ulôn mohon, bék neuteurimong rombongan nyan meunyoe teutap dipeugét keugiatan touring moge dalam rangka perdamaian. Kareuna keugiatan nyan dipeugét deungon menggunakan péng rakyat nyang seuharôh jih dibantu korban konflik. Oh noe keuh mantong peumohonan ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.